Posachedwa apa tikupasilani zimene ayankhula akweni Dr. Mai Patricia Galiati lero lino mu mzinda wa Zomba pa Chinamwali ground pamene chipani cha UTM chikuchitisa msonkhano wake waukulu, ndipo mlendo olemekezeka ndi president wa chipani chimenechi Daliso Kabambe. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi akweni lero lino ayankhula zotani. Jibagira mwamba UTM Dr. Daliso Kabambe pa 16 pano inundine. Your Excellency the President of UTM Dr. Daliso Kabambe, Your Excellency the First Lady of the UTM Madam Kabambe, the Right Honorable Vice President Dr. Bulilan, the Vice President of Eastern Region, Honorable Salambula, a Secretary General to my brother Dr. Antumbuka, the Director of Women, and all my seniors present this afternoon. Akula anga ose, makolo anga ose, moni nonse. Pamene Nyamata ndasika nakuchanko takunyadilani wambiri, love to love, back to back, thanks so much. Takunyadilani asogolera amanena kuti ukalozedwa Sudani pamene matikumbusa olemekezeka publicity secretary kuti ena atalozedwa chinakomera ukataya ki wa UTM ndi anakantayira toilet soka kalozedwa sunu nkhandi kukweza mtengo wa fertilizer. Ife tisipana vute fertilizer ena anatengaso nkhuku zawo kuzika pasalu, chitosi sichimapezeka. Ife ochenjera chitosi chimapezeka tinatenga nkhuku kuzisiya nyumba. UTM zikomo. Takunyadilani. Just give me 10 minutes. Thanks so much. Ndiye ife tinapita kuma toilet konkuja chifukwa tatenga makia ja ndikwata ila toilet anakwiriraso ndi chimbuzicho. Ife tinakachikumba chimbuzichi cha kutenga mo manyowa ndikumakasiya chimanga. Posakasaka manyowa ja president kuti tichose mwena mataira mo mapepala ena misontho, ndipo sankasaka manyowa tinakapeza kiwu jali muti ali momwemo. Ndiye chaka chino ena natenga makia UTM kwatera mu toilet. Ife chaka chino tapeza makia aja, nkhani ya magesi, nkhani ya mazi, nkhani ya chakudya, nkhani ya fertilizer osika mtengo, makia aja tapeza tikupasanilero bwana kuti chaka chino 2025 pamene mulowe mboma pa 16 pano makia kusika kwa za kumunda, makia kusika kwa mtengo wa mazi, makia kusika kwa mtengo wa magesi amene mupangeni ndani bwana ndinuyo. Ukalozedwa sunuka anayiwala kuti moyo ndi anthu. Lero akakweza mazi afune muzika mwa muzitapu zili bwino sizili bwino. Lero akakweza mitengo ya magesi afuna muzidula mitengo chonsecho kutilemba ntchito mwezi uliwonse wa April kulambira Machi timagazala mitengo kuti tibwezera chilengedwe. Ngewamba kagwiraso anthu ogulisa makala koma lero magesi akwera chani mtengo. Akwauza anthu aja kuti tiyeni makala muzikadula be zilibe ntchito. Nyanga lero magesi amene ngagule magesi odula mtengo ngati amene apangira waninda. Ndiye ife kuti bwana mukatenga dziko linokhala president pa 16 September ndiye kuti nkhani ya magesi asike mtengo mmene amanena father and founder wa UTM. Maziso asike mtengo mmene amanena father and founder wa UTM. Zipangizo za kumunda za ulimi anthu azija katatu zimene zijamakia ketapeza tukupasani inu. Ndipo Nyamata
kuti agwire ntchito achinyamata kuti alembedwe ntchito komanso apange ma business makiya jatapeza ndinu lero achinyamata angozikanda chifukwa sapasidwa za business salembedwa ntchito anatenga makiyi kwatayira mtoilet amaona ngati ife sitapeza ena akakhuta ndi chimanga chakuti pasa WFP akumanena mwana kuti ayi chilima naye sanali nawo momwemo chilima panalibe pa 21 Juni 2022 ataona kuti 2020 manifesto a UTM ndi amene amagwira ntchito ndipo anthu 2020 atapasidwa anthu mpando kuti akhale pa mpando pa chifukwa cha chilima anthu anakolola ataona kuti anthu akolola anamuchosa chilima pa mpando opanda mpando uliwonse unali pa 21 Juni 2022 sanapange china chilichonse ananchosa ndi vice president omwe amangokhala tiyamikire mulungu mzimu wake use mtendere anali munthu wokonda mtendere sanapange china chilichonse asogoleri pamene zakukwanani boma limene lakukwanani musanamizireso wina lakukwanani nokha ndipo musova tikuthokozeni a president a UTM lelolo apapa palibe wina wobwera kuthamangira kuzatenga chimangayi ndizomvesa chisoni ena nyumba zimene anamangira kuti azigonamo akuayitanira anthu kumakhala pa laini likumajambula kuti taonani amasikini abwera kuzatenga chimanga inu mukakhala masikini lero anthu akumakafera pa laini nkumati tiyeni bwerani muzilandira chimanga tikuthokozeni anthu ndi ochenjera ena mukabwera opanda chimanga ena mukalandira chimanga mukuwauza kuti mwauponda ngati maganiza kuti munganamizira chimanga kuti tikuvotereni ho tikunyadireni kwambiri chipani cha UTM sitimanyamula anthu ena amene ngati simukuziwa mutha kubwera kumtunda kuno mutha kuonanso kuti palibe lole iliyonse anthu amabwera okha anthu onse mtundu wa Malawi wabwera pano abwera okha opanda 2000 opandanso chimanga ichi chimene mukuanyozesa nawo a Malawi ngakhalenso ndi manifesto anu panalibe manifesto wa chimangayi lero msogoleri ali ndi anthu amene akumunamiza kuti apatamangapo chipatala apatayikapo njigo apatayikapo toilet akutenga zonama zijakumanamizaso nawo anthu zikatero ndi kuti system yatani pamenepo yasokonekera lero siku la lero anthu amayiwala kuti mtundu wa Malawi ndi mtundu ozindikira sunganamizidwe solo pang'ono zikomo kwambiri kuyambira kale ngakhale manifesto a UTM inali nkhani yokhuza chinyamata sopoti manena paja kuti nthawi ikatha tiye tivomereze kuti nthawi yatani ndipo ena amene simmadziwa alliance imene alipo amene akuti aise iweyo usasogole ndisogole ine chifukwa iwe ndi mnyamata ndiye nthawi yako ilipo ngati amamuuza munthu wina kuti iwe ndi mnyamata nthawi yako ilipo ndiye kuti wina yonse anali mnyamata ngati ndipo m'Malawi muno timakamba nkhani zolemekeza achikulire aulumali ndiye munthu ngati timalemekeza achikulire ndiye wina wasiya ukulu wache akunena za ukulu wa munthu wina kuti apite nawo ku parliament akanene mkuluyu sitikumfuna zili bwino sizili bwino asogole nthawi ikakutherani tazipanganiza inu poposa musapangeso za UTM chifukwa mpando muli nawo anakupasani ndi andani a UTM tikuthokozani chinaukomerani kuti mumayelekeza kukwirira UTM koma UTM singakwiririke ena anaelekeza kuti abe salu ya UTM tithokoze salu ya UTM pali kuwala limene lili sogolo la mtundu wa Malawi ena anaelekeza kuba salu ya UTM pochokera koumbidwa saluyo sinaonekeso ngati ya UTM yaoneka zawo komanso pali makasu abwana olemekezeka tinanena kuti mukalowa president pa 16 May pa 16 September pano wani ife Malawi tatopa kugwirisa ntchito makasu pasayerekeze zikomo kwambiri as I'm concluding nyamata muli apa zikomo kwambiri ife Malawi muno tatopa ndi kugwirisa ntchito kasu palibe msogoleri wanzeru amene akunena kuti mundivotere ine nanamiza anthu ena kuti ndili nanu limodzi ndikukatenga khasu ndikukayika pasalu khasu ngakhale zofukula nkhululu masiku ano ndi ana omwe nkhululu sakuzifukula ngakhalenso ifeyo kumanda sitikufuna kumalimira kumakumbiraso khasu tingofuna kupeza za makono zokumbira mandawo
ndelero khasu lokumbira manda munthu akabwese pasalu ngati ena analekeza kubwera kuyikapo nkhuku pasalu nkhuku sizikupezekaso iyayi ngakhale ndikulira komwe zikumalira chama 7 koloko ana akupita ku sukulu kusanza kuti zatha chani zimenezo zatha ntchito. AUTM muli apa pakabwera ena kumakuna mizani ni mwana umene akupangana okhaokha. Lero tikuthokozeni inu abale athu amene mukutithandiza zitukuko m'Malawi muno. Ena kafuna kuombera nkhata chitukuko iwo kumabwera ndikulembapo kuti njigo wakumba ndi akuti nsewu akumba ndi abale anu aku China, nsewu wakumba ndi European Union, nsewu wakumba ndi akuti. Inuyo nde musabwere kumazichemerera ndi kunyozesa anthu za nsewu misewu wakukumba ndi abale athu amene anapanga ubaleo inunso palibepo. Ndiye mukabwera ndi kumachemera kuti deliver akuchita deliver ndi aku China. Tikuthokozeni abale athu aku China mukuchita deliver kuti pasa misewu ku Malawi kuno. Chimene tikufuna ndi chimenecho ubale umene usimunayambeso ndinu. Ngati mufuna kuti mupange misewu Malawi muno ndiye tayamba nupanga nsewu. Ngati mungapange nsewu ochokera kwa Kaoma ukafike ku area 10 uzungulire. Komanso ngati mufuna kupanga misewu pangani misewu imene ili m'mamizi. Anzanu amene analipo anapanga misewu osati kumatilemba nawo ntchito kumayankhula za misewu zimene abale athu aku China kuti pangira. Ndipo misewu imene abale aku China munapemphaso sinu chifukwa inuyo a China simunapange nawo bale munamba sinu anamba ndi anzanu amene anapita kale. Koma mukamanyada nkumana kuti apanga misewu simunena ife simunenawo mukwanena anzanu amene akupasani mpando ndikwamba chipani chanucho kuti satapange chani nsewu wakumeneko. Ndiye ife AUTM ife takulemekezani nakupasani mpando tilemekezeni ife AUTM. Ngati mukumuzanso wina kuti angabe UTM mwauponda amene ujasangabe UTM chifanga kale mzimu wachilima ukuziwaso kuti sangataniso sangabeso UTM. Inu amene mukumana mizidwa kuti bwerani mutenge chimanga akajeni chimanga chimenecho mwini wache amene anabweresa chimenecho kuti anthu azidya chimanga katatu pasiku anali chilima. Ena anazisunga kuti azapangira kampeni imeneyo mwauze kuti tingoje izi zimene anthu amajera pa sadaka ndiye tikudya zimene zichinya tizitani tizipita. Ndinene mawu amalizia wa president athu olemekezeka kunena kuti tonse amene tili pano pamene ndikunyadira m'bale wanga uyu Mtumbuka amene tonse tili pano tikupempheni asogoleri tonse ndife anthu a UTM musapezeke ndikusala wina aliyense wa UTM chifukwa mukasala sizikuchitirani bwino. Tonse ndi achipani cha UTM ndipo tengani wina aliyense mugwire nawo ntchito. Pali ambiri amene akufuna kukhala nafe tiyende nawo limodzi. Regional governor ku Eastern Region pali ambiri ochokera ku Machinga ndi Upasani maina awo ena makhala makansala ena ma MP. Regional governor president athu ku Eastern Region olera pachani pasalu musachungire wina aliyense ambiri akubwera ku chipani cha UTM kufuna inuyo ya president athu Dr. Daliso Kambambe kuti mwasogolere pa 16 September pano 2025 sikale ndi sopano pompano nkona anthu anyamuka no sopano kumaka kamina kuti afuna zikumana ndi anyamata amayembekezera kuti anyamata awo asatira koma sapeza anyamata onse abwera ku UTM chifuna one nyamata nzawo akwasogolera. Ndipo achinyamata tikupempheni amene simuna muli ndi cholembera chovotera chanu ni mapepala anu okaonesa kovota nonse anyamata dziko la Malawi komanso amayi onse a dziko la Malawi tenti kavotere UTM imene ili pa maganizo a anthu ndipo UTM imene kusogoleredwa ndi Dr. Daliso Kambambe. Ambuye udaliseni nonse zikomo kwambiri. Manja mwawo wakweni pa nthawi ino zikomo kwambiri pa nthawi ino ndisanayimitse Secretary General athu olemekezeka Bambo Willet Kalonga ndingofuna nditikumbutsanepo amalawi amene mukutionera